atum aphan apor ateng pen ladak nangkehumri dun thek apot aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong abitung ahin pen nanglitum aphan ning kangsam tengne un-epin akachoro pajirlo. Jasemet pet abang nelitum ladak Lurulangso athana kevang nangkok athepi alam abang ke lalo. Isi pen mathadam pulo tangte labang ke ning duk meme angdengsi mathadam nangji. Athe Karbi Anglong along jasemet pet ladak abang ke non present a situation pulo tangte ilitum abang ke la jasemet pet ardi kipining abang ke panungkuksi jasemet pet ladak politician along abangsi penang an ladak lam kachepok tap pen chenglok penang an abangsi dak ke thekponlonglo. Ta jasemet pet ilitum akhei aphan nangkepinrem, ilitum akhei aphan nangklang plot pen alangli Munna Chauhan pu amonit halabangso kecheng ke alangli eviction alam angse allegation vanlo. Sitame jasemet pet non abang ke Karbi atum aphan abang ke dak Karbi Anglong abang ke ladak abang ke nanglitum ke ha China pen kevang atum, kaprek kaprek adim pen kevang atum pusi ladak ke ako nanglitum ke Bharat arlo le kedo atum kali pusi alangli mention ponlo alangli video along. Alangli video isivet kalilo. Alangli a video ke langdam pulo tangte four times, mane batai phli bak a video alangli selam-etlo. Sitame Karbi Anglong arat atum abang ke pini arni anta karjulong anu seta ingthong jong asonsi thekdamlong. Lasi nelitum abang ke Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee pen chepatirpi ponsi pini labangso pini FIR abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee a President akehai Jonasing Bey ahin pensi alangli dak mention ponlo, alangli pensi FIR piponlo. FIR kipipon alam abang ke ladak nelitum already pitang-etlo, alangli dak OC sitame alangli Kishore Barua, alangli sitame initiative enpon pamepo pusi alangli lamchak nangpidunlo. Jasemet pet alam abang ke lalo, ajak dingthu hoilo, sitame hala sodak dak hosi pinangji pulo, sitame pini abang ke nelitum ladak thana along an sitame nangpatiboklo. Jasemet pet nelitum non abang ke labangso positive negative mate labangso inghongpo, nelitum labangso kanghong pen jongsi ingsamri asonsi thekponlonglang pulo tangte nelitum Munna Chauhan aphan jasemet pet amephi ke sitame kaipon nangkokpo. Lapen jasemet pet kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along kachari CEM mate Doctor Tuliram Ronghang alangli kaningje pon do, already alangliphan ke FIR kipitanglo pusi pu. Lapen alangli men pen abang ke rape case sitame do pusi puponlo, sitame pini arni an sitame laso ningjedet pen sitame alangli a video selam thu lemdet. Lake alangli komatne aphan personally aphan le kipuvong lapu ta kali. Karbi akhei aphan. Karbi akhei aphansi nangkepinrem pinak apotsi labang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke ingtonponpe pusi nanglitum media ahin pen sitame lamchak chipilo lalo. Lapen laso aputhak abang ke prekjam prekjam ahin pen sitame ningjeponpo pen pen. Acha, akhei selam arjulang. PGR VGR eviction ahut sitame nelitum ke halaso me akarlongsi chiprindutlo. Thi te thi, reng te reng pu alongsi dolo. Nelitum ilongvet adim le chesongchot lapu ta kali. Manja along ke nelitum haladak kecheng pen kejut pajut kok anlo. Haladak abang ke nelitum kulat pen chenglok prekjam prekjam adim sitame haladak ke song dhorom alam mane akelok mane akilir pu chipupe pinsi labangso PGR VGR along abang ke nelitum hala me akarlongsi sunplumlo. Sitame ladak abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pulo je election aphi, after election aphisi labangso apot abang ke tharle ponthupo pusi alanglitum ahin pen chechakponlo. Lasi non abang ke laso alam ta nangleroklopo, laso alam ta lamvoi pinangkokpo, laso alam lamvoi kipiji akenangsot abang ke lalo, non election aphansi nelitum abang ke inghong prong cholo. Karbi Lo Charli Asong pen abang, lapen penang an dak rat atum kacheto abang ke la election aphansi inghong prong cholo. Election kejut Karbi Anglong Autonomous Council pen abang laso alam jongsi dipponhet pulo tangte halaso adai abang, halaso abang ke adai abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atumsi che-enpon nangpo. Athe non abang ke labangso a-sentiment, labangso a-maker, labangso ning keduk ning kepung abang ke non tengnedetlo pu abang kali. Tengnene nelitum ke. Muthe jasemet pet non abang ke election, after election pu aphansi nelitum inghong kokchot. Lalo. Munna Chauhan komatlo lapen? Munna Chauhan abang ke nelitum jasemet pet non kachinipon karjulongpon ateng pulo tangte alangli ke arnisi angko abang ke Kheroni Chariali hala Phelangpi alongsi do. Sitame non abang ke alangli Karbi Anglong pen atovar kaprek mate haladak heloving adimsi do pusi nelitum arjulong. Lalo. Selam arjingtung lang. Lalo, jasemet pet neli rat aphan pu aphan kali, Karbi Anglong along song dopik. Karbi Anglong along chot kali, Assam along ta penang an song dopik. Lapen abangke non abangke langdam pulo tangte neli pen, nelitum pen kipuji kangtung abangke lalo. Alangliphan abangke Assam pen, Assam arlo pen, Karbi Anglong chot kali, Assam arlo pen abangsi alangliphan abangke boycott nangji pusi pachinipon.